Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Kembali ke kanal Padi Sambal. Kali ini beritanya cukup hangat nih dalam rangka menyambut Hari Raya. Katanya negara kaya, katanya ekonominya stabil. Lah kok 70.000 pegawai negeri Malaysia harus berutang buat lebaran? Padahal pemerintahnya udah kasih bonus loh buat Hari Raya. Tapi tetap aja nggak cukup tuh. Ini bukti bahwa ekonomi Malaysia makin miris. Yuk kita simak videonya. Dekat Indonesia duit kamu murah. Iya. Duit kamu murah, tahu tak? Dekat Indonesia duit kamu murah. Murah. Duit kamu murah, tahu tak? Beban kos sara hidup yang semakin meningkat memaksa lebih ramai penjawat awam berpendapatan rendah dan sederhana mengambil pinjaman peribadi untuk menyambut Aidilfitri. Menurut Presiden Angkatan Koperasi Kebangsaan Malaysia Berhad Angkasa Datuk Seri Abdul Fattah Abdullah, sejumlah 70,000 penjawat awam telah membuat pinjaman baharu menjelang perayaan tahun ini, meningkat 10% berbanding bulan biasa. Fenomena ini bukan sesuatu yang luar biasa, di mana golongan yang hidup dengan pendapatan terhad, pilihan mereka semakin menyempit, sama ada berhutang atau mengorbankan keperluan asas demi menampung perbelanjaan perayaan. Dengan harga barang keperluan yang terus melonjak, ramai penjawat awam khususnya dalam grade rendah bergelut untuk memenuhi keperluan harian, apatah lagi perbelanjaan tambahan untuk perayaan. Abdul Fattah menjelaskan bahawa kebanyakan mereka tidak mempunyai simpanan kecemasan yang mencukupi, menyebabkan pinjaman menjadi satu-satunya jalan keluar untuk perbelanjaan untuk pakaian baharu, juadah Aidilfitri, duit raya serta kos perjalanan pulang ke kampung, di mana ia menambah tekanan kewangan kepada mereka yang sudah sedia terbeban dengan komitmen bulanan. Abdul Fattah menegaskan bahawa Angkasa menguruskan lebih 800,000 penjawat awam yang membuat pinjaman melalui sistem potongan gaji dengan jumlah keseluruhan potongan mencecah 1.2 bilion ringgit hingga 1.5 bilion ringgit sebulan. Ini membuktikan bahawa ramai penjawat awam bergantung kepada pinjaman untuk terus bertahan, bukan hanya ketika musim perayaan tetapi dalam kehidupan seharian mereka. Dalam laporan berita 757 sebelum ini, seorang pemerhati telah berkali-kali menegaskan bahawa rakyat semakin dihimpit dengan tekanan hidup kerana kenaikan kos yang mendadak dan ia tidak seiring dengan peningkatan pendapatan mereka. Menurut pemerhati, keadaan dilihat semakin buruk dengan adanya menteri-menteri yang mengeluarkan kenyataan merepek dan tidak masuk akal berkaitan kadar kemiskinan di negara ini. Mengulas lanjut, pemerhati sebelum ini turut mengkritik Menteri Ekonomi Rafizi Ramli yang didakwa tidak turun padang dan gagal melihat realiti kemiskinan yang dihadapi rakyat. Dengan data yang dikeluarkan Angkasa ini, ia jelas membuktikan dakwaan Rafizi hanya satu penipuan semata-mata, di mana masih ramai rakyat yang terpaksa membuat pinjaman peribadi bagi menampung kos hidup menjelang musim perayaan. Ini sekaligus membuktikan kenyataan Rafizi bahawa Melaka, Perlis, wilayah Persekutuan Putrajaya dan Negeri Sembilan mencapai status sifar miskin tegar hanyalah satu pembohongan besar. 70,000 penjawat awam berhutang demi raya. Kita ingat bila gaji dah dinaikkan, taraf hidup pun akan ada perbaikan. Hutang makin berkurang. Tapi tak bagi sesetengah orang. Bila gaji naik, gaya hidup pun nak kena berubah juga. Naik juga. Akibatnya apa tuan-puan? Lebihan duit gaji yang baru dapat ya. terpaksa kita gunakan sebagai bayaran angsuran pinjaman peribadi yang baru. Normalisasi hutang ni dah jadi budaya dalam masyarakat kita. Apa yang kita risaukan, jika tak dibendung dari sekarang, akhirnya nanti penjawat awam akan jadi penghutang awam sepanjang hayat. Jadi kalau nak elak perkara ni berlaku setiap tahun, kenalah ada strategi kewangan yang lebih baik dan kita perbaiki kesilapan kita. Teringat kata-kata dari mentor saya, Tuan Muhammad Zulkifli Syafi'i, makin besar gaji, makin besar emosi. Persoalannya, gaji kecil atau besar patut bukan alasan untuk kita tak menabung. Kerana tuan-puan, menabung perlukan disiplin dan juga pengurusan kewangan yang baik. Jadi tuan-puan, renung-renungkan dan selamat Hari Raya. Follow saya untuk ilmu emas dan kewangan. Ya, Kali ni aku nak komen ya. pula dengan isu yang kau tengok ni tengah bergegar, masih baru lagi berita ni panas-panas, iaitu 70,000 penjawat awam buat pinjaman peribadi di musim nak raya ni. Kita patut rasa macam takut untuk buat pinjaman, tetapi aku faham juga keadaan kewangan sekarang yang memaksa ramai orang terpaksa buat pinjaman. Tak kisahlah sampai tahap BNPL pun,
terpaksa buat pinjaman semata-mata nak melepaskan beli baju raya yang semakin mahal, kuih raya, barang-barang keperluan nak balik raya ni, nak servis kereta, nak kena tukar-tukar sikit, nak kena tacak-tacak rumah sikit. So benda-benda tu guys, sampaikan ada yang buat pinjaman. Terutamanya kalau korang tengok adalah penjawat awam yang bergrade rendah dan sederhana. So kita faham lah, gaji-gaji ni memang confirm tak cukup lah untuk diorang. Walaupun baru-baru ni kan kita tahu PM umum kata penjawat awam dapat bonus. So bonus tu taklah berapa sangat untuk mencukupkan pembelanjaan keluarga. Jadi apa pendapat korang untuk tangani benda ni? Aku rasa kerajaan pun buntu, penjawat awam yang terpaksa buat pinjaman pun buntu. So apa idea korang nak bagi nasihat kewangan kepada mereka-mereka ni supaya tak terus terjerumus dalam isu gali lubang tutup lubang, ataupun Syashik buat pinjaman peribadi adalah sebagai macam painkiller untuk menyelesaikan isu raya yang sebenarnya bukanlah satu kecemasan. Apa pendapat korang? Tu komen sikit. Baik, masyarakat disarankan untuk mengelakkan diri daripada mengamalkan konsep berhutang sekiranya tiada keperluan mendesak yang menjejaskan rutin harian. Menurut penulis buku kewangan Azrail Muhammad, apabila masyarakat menjadikan hutang sebagai jalan keluar mudah daripada kemelut, tindakan itu akan menjadi tabiat sehingga menyebabkan hubungan sesama individu terjejas. Ya, bisa merusak hubungan silaturahmi ya. Setiap kali berlaku kita gunakan Gara-gara hutang. Setiap bulan pinjam duit kawan, setiap bulan janji nanti gaji aku bayar, sampai sudah tak bayar-bayar juga, akhirnya kita meletakkan diri kita sendiri dalam satu perangkap hutang yang bahaya. Dan ini yang saya maksudkan tadi. Bila kita mula biasakan diri dengan berhutang, lama-kelamaan dia akan jadi satu habit, satu tabiat, satu budaya. Ada masalah sikit berhutang, ada masalah sikit berhutang. Dan satu hari nanti kita akan mula akses kepada hutang-hutang yang lebih dahsyat lah. Hutang dengan hutang yang tak boleh sen ke, hutang bank yang besar-besar. Yang ini kita nak elakkan. Jelasnya lagi adalah penting untuk masyarakat mengurus kewangan dengan baik bagi mengelakkan kebergantungan kepada hutang sebagai solusi. Ujarnya ini termasuk dengan mewujudkan tabung kecemasan sebagai sebahagian daripada strategi penyimpanan. Katanya simpanan tersebut dapat digunakan apabila berhadapan dengan situasi yang memerlukan kadar pengeluaran wang yang tinggi. Beliau berkata demikian dalam program Awani Pagi pada Khamis. Ya, teman-teman. Itu tadi penjelasan beberapa hal yang menanggapi tentang bagaimana sebanyak 70.000 lebih mungkin ya. Ini yang tercatat saja 70.000 PNS di Malaysia itu berhutang demi Hari Raya Aidil Fitri 2025 dan ini mengalami peningkatan sebesar 10% dari tahun kemarin. Luar biasa ini ya. Nah, biasanya bonus Hari Raya itu buat senyum-senyum ya bagi karyawan, bagi pegawai untuk beli baju baru. Bagi-bagi angpau, keponakan-keponakan, atau minimal buat nambah ketupat lah di meja makan ya. Tapi di Malaysia bonus cuma sekedar angka di kertas. Realitasnya rakyat tetap kelimpungan, kekurangan uang, sampai harus utang sana-sini cuma buat bisa ngerayain Hari Raya Aidil Fitri. Dan yang lebih miris, bukannya sadar diri dan hidup sesuai kemampuan, mereka malah ya makin konsumtif. Harus mewah, harus tunjuk siapa yang paling kaya. Mentalitas biar papa asal gaya. Ini yang bikin Malaysia makin terperosok ya. Yang lebih ironisnya lagi, di media mereka masih teriak, Malaysia ekonominya stabil lebih baik daripada negara tetangga. Siapa nih negara tetangga yang dimaksud ya? Giliran lebaran, pegawai negeri aja nggak sanggup. Gimana rakyat biasa? Pasti lebih susah lagi kan? Tapi tetap aja sih, mentalitas gengsi di Malaysia itu luar biasa. Mereka lebih takut dibilang tak berduit daripada harus makan mie instan sebulan setelah lebaran. Makanya, meskipun duit pas-pasan, tetap itu harus baju lebaran yang branded ya. Kemudian minimal pakai desainer brand lah. Kalau bisa beli Louis Vuitton ya, Gucci mungkin ya, atau mungkin batik yang harganya jutaan biar terlihat elit ya. Nah, mobil juga harus yang kelihatan baru atau sewa mobil yang mewah ya, mobil yang luar biasa mungkin ya. Nah, lebaran di kampung, ini lebaran di kampung ya, itu malu dong kalau pakai mobil yang lama. Jadi harus sewa yang lebih mahal lah seenggak-enggaknya biar gengsinya terlihat bahwa ada kemajuan tiap tahunnya ya. Biar dibilang sukses begitu. Kemudian juga ada mungkin ya mengikuti tren yang namanya open house begitu ya. Nah, kalau di Indonesia itu kan
buat silaturahmi itu ya biasa-biasa aja ya, jarang yang ada ini open house kalau memang nggak mampu begitu. Nah, ya makanan ini yang paling mahal nih, yang tamunya paling banyak, yang dekorasi rumahnya ya juga pasti paling mewah. Dan untuk semua ini solusinya apa nih? Solusinya ya nggak jauh-jauh, yaitu ngutang ya. Ini masalah ini ya sebenarnya. Nah bayangin aja, menjelang lebaran bank-bank dan rentenir langsung laris manis. Karena pegawai negeri jiran kita ini harus cari utang ya buat bisa bertahan. Ini namanya lebaran rasa cicilan. Bayangkan setelah lebaran mereka bukan menikmati kemenangan setelah puasa, tapi malah pusing mikirin cicilan yang numpuk. Gaji bulan depan belum turun, utang udah ngejar duluan. Bahkan ada fenomena nih di Malaysia. Bank-bank ini berlomba-lomba kasih pinjaman khusus rayuan Idul Fitri buat rakyat yang butuh duit cepat. Rentenir ya berkedok koperasi ini makin agresif, menawarkan utangan dengan bunga yang selangit. Bahkan gadai emas, perhiasan meningkat drastis setelah lebaran. Ya, karena apa? Karena banyak yang tak sanggup bayar utang. Kok miris banget sih ya rasanya negara yang katanya lebih kaya dari Indonesia, tapi tiap lebaran rakyatnya pada minjem duit. Malaysia ini ibarat orang yang sok kaya di depan, tapi di belakangnya nyicil buat bisa senyum. Ngaku negara maju, tapi rakyat sendiri sengsara. Kalau di Indonesia, masyarakat lebih paham hidup sesuai kemampuan. Kalau nggak ada duit, ya lebaran sederhana aja. Mau baju baru, cari yang murah, tapi tetap bagus. Mau mudik, pakai kendaraan yang ada. Nggak harus sok-sokan naik mobil mewah. Tapi di Malaysia, lebaran itu lebih dari ke ajang pamer. Ya kenapa seperti itu? Takut dicap miskin. Kalau lebaran gak mewah bisa jadi omongan tetangga. Makanya walau duit habis harus tetap kelihatan glamor. Keluarga juga ikutan tertekan ya. Orang tua terpaksa ngutang supaya anaknya bisa pakai baju-baju yang mahal dan bawa pulang hadiah mahal. Tapi setelah lebaran hidup susah lagi. Ya begitulah, selesai lebaran, saldo rekening habis, utang numpuk, akhirnya mulai lagi nih siklus gali lubang tutup lubang. Kalau ekonomi beneran bagus nih dan kuat, pegawai negeri ya nggak perlu utang ya buat Idul Fitri. Padahal pemerintah sudah memberikan bonus sebesar Rp500 loh. Itu sekitar Rp1.750.000 gratis itu ya. Tapi ya gimana lagi, tetap aja nggak cukup. Ini bukti bahwa Malaysia lebih banyak gaya daripada isinya. Sementara di Indonesia, meskipun ada tantangan, kita tetap bisa menikmati lebaran tanpa harus gali lubang tutup lubang. Lebaran itu momen yang kebersamaannya yang penting, bukan ajang flexing. Jadi, kapan ya Malaysia mau berhenti sandiwara dan mulai perbaiki ekonomi beneran nih? Gimana menurut teman-teman? Daripada cukup dulu, kita ketemu di video yang lainnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam.